Ti Masakbayan. Ti napalabas, natalimudaw ni Nana Talia gaputa na awananan iti trabaho. Impan mat dagiti anak na iti ospital. Kapilitan mat asim rekkas katulong ni Rod. Ijay balay da Nova. Adi na ammo nga isugayam ti sigod nga amo ti inana. Madama ti dalos ni Rod, idi simangpat ni Richard anabartek. Naipagalis ti baro, kat naipakpak ti ulo na iti semento. Impan mat ni Rod iji ospital ti amo na. Kat ijay, nagkikita da Rod, Nova, kan Victor iji ospital. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Inyag mi dito'y ti anak ti amok. Na aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan nakamakam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawampay kwarta mi. Iso adi da pay lamay sayang kat ti operasyon. Talaga kasta. Nawan kwartam. Saan da pay amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan da ti kwarta kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat da ti operasyon. Kasano kami nga ruden ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan ko ka di. Apay nga da benda ti ulok. Inyag da ka di ti ospital. Idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pa ti ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di na papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor kan ni mamam. Amang ano idano namot kan ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan, tasaan ka no ang nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Sino tinangipan kanyak dito eh? Da kami iti driver tinangipan kan ka dito'y sir. Adamot itay dito'y ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito eh. Uwan sir. Ngam, napanak biit dita charity ward. Taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka ngagbartek? Sorry papa. Pinagustuak lang amin ti awis dagi ti barkadak. Ken, matulungan da ka nagita ka barkadam. Itat nakasta tinapasamakin ka. Kasalunon ako matos ka. Saan to na maulit papa? Awan pa'y nasayaat nga aramin mo. Di mo latultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyag na. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamanlagan. Sumunak lang. Tas talata ka na yun. Awan pa'y makita kadadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo. No apay akasla saan tayo anapatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kadi nga amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka di day taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag kon ditoy. Nasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna at trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Nasaya at anak ko. Saan kayo mat ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung nga agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kun iti private room nga ayan ti may nga amok. Mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alaga rood, ingkan anak ko. Mga no isupay ti puun ti pangikatan dakan ka.
Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay, ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga. At ngamin ija ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di ka sa saad ni Richard, amiga? Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti na silang atiles. Naipakpak ti ulo na. Iso aday chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente, anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyan na. Ay, tiyakam mo, amiga. Ngam kaslag sa saruno ti malas ijay balay mi. Ha? Pag kunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Idi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't barok. Kumusta ni nanang yo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta akit kidawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang yo. Umayak to mo ti ospital. Uray balon laang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid ak. Ta umayak agdigos. Kan mangalak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasaya at mat nga ron kasta. Tapno saan mat akaasi ni nanang yo. Mangan kayo pa'y, sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek kakas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasim at gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da kano bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikor nga ro dito yung unag ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Ita ka din, tinurwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suwitikan dati kwarta nga intad mo. Didak mapalin na lukwan dagi jay. Tadamat resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayadan na katulong kan driver. No saan mo ti naapakairanudan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti maitangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti dayjay a Richard. Agsarita kami to iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Amo ka di da mama, nga itati iruruar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Intad da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak, tas andan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kadwa anak, tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang.
Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, Manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na? Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta? Inton maimbagan ni Nanang. Ang biro kak matan iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni Nanang. Tabi na ibayan ta nga isulaang tinagtrabaho para kada ta iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod. Tamaimbaganan ni Nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat. Nga impain namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni Nanang. Sa ata na kaamiris, Manong. Uwan nga rod ading ko. Ngamaramidan tamat ti pagrabangan ta kan ni Nanang. Kumusta kan Manang Talia? Agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumakot. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y amaawanan iti namnama? Oh, si bibiyag na pa'y. Umanayon apakarag sa akak, no makitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kun atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo atari gagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apokom kadagiti anak mo? Mapasamak nga tapay dayta. Apay kiti nasaan? Basta agdalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawit? Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumwar ita. Kasta ka di. Mabayag ta pa yung arod dito yung aguray. Depende nung nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Apay ka di analiday kayo. Makita ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni Nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan? Sigud nga awan trabaho. Ni Nanang ti makaamoy ti amin. Ngam itata masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmutan. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayam, dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak daytoy, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwarta kan kangam ti anak mo. Apay ana ibagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para kan kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idinaminsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak amakumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuran ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay adyak met agsurong agtrabaho. Nagbayag meten amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, Nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay ditoy.
Tapno makitak mo't ti among mo. Nasingpot ka di mo't laan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y naudi nga aldaw akaadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot. Kan naliday, nanang. Naliday tada aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Tap mula siguro da ita anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Uwan, sir. Inak ibagay ti driver. Nga umay naalaan dagiti gamit yo dito taipan nan ijay lugan. Sige. Tamapantaman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapantamadamdamay di ayan ni nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay naalaan ng dagiti bagyo diti unag. Adda nga ta di tarwar ti lugan kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mo't itay ni madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Adita. Agri-ringan. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Umay ka. Mapanta iti charity wide. Takitain tati inam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.